Tujuanku agar orang datang ziarah ke sini. Tujuan yang paling mendasar adalah dak jeuet kalau bisa nyang ziarah keudeh u Ka'bah beuiwoe keunoe. Nyan ipeugah lé Abrahah. Bak watée nyan lam kawan ramé nyan na ureuëng Meukah dua droe, adék abang. Tu'um tai, bai deungoe nyan. Nyoe di Abrahah nyoe keuneuk peuhanco gampông gob beuseunang jih. Iwoe ipeugah keu bak adék, trok bak teumpat peunginapan ipeugah bak adék, "Dek, nyoe hana peue-peue, hanco Ka'bah nyoe, gampông nyoe. Jadi bang, tapeuhanco Ka'bah awak. Pakri cara jih bang, tacét." Ngon peue tacét? Ngon cét nyang hana ipeubloe bak keudè. Nyang peubloe bak keudè, pakcik tacok bang, taboh keudroe nyoe. Cara jih bang, ka kapreh tau. Teubiet bak keudè, jak bloe boh kurma, jak bloe boh tin, jak bloe boh nyoe, bak bloe-bloe jih, jak boh nyoe. Ka le makanan, kon untuk siuroe pajoh, untuk peuet uroe pajoh. Tumpom ikeue adék nyan. Le tak bang? Ka pajoh. Keupeue bang? Untuk boh cét. Maksud bang pakri nyoe? Pokok jih tapajoh beutroe, sakét pruet dak jak WC. Na ayan bak peuduek nyan lam nyang ka tuh, nyang keunyan cét. Keuhai bapak kutok yuk. Adék i piôh cit, ka jeuet bang. Pajoh laju ka teuadé-adé. Ka mulai puta pruet, ilôn ka bang, na likot jak ju. Bah, ipeuduek saboh tumpôk inan. Hanco dak gobée dek, kan? Cét barô bang. Lheueh nyan jak madék i, bang i. Gulubub, gulubub cit inan. Nyan malam nyan iboh ié biôh, iwak-wak ju. Man cét laén pih hana. Akhé teungoh malam nyan ibu bapak cok tima dua boh, pasoe lam tima dua boh, kan? Lam ember dua boh, kemudian cok kuah, kheun lé bang jih, kah urusan luwa, bang di dalam. Gét bang, bang paih tamong u dalam, adék cét i luwa. Nyan cét nan-nan dong, cét kon cét o-o. Naseb cét bang. Akhé jih ibu bapak, meunan lheueh cét luwa dalam, meurumpok ju adék ngon bang, nyoe bék tadong, tamanoe bék beurangkat nyoe. Ma hana bée teungku watée ceumeucét. Iji biasa, i meunyoe ureuëng kainah hana bée lé. Sama lagée ureuëng tinggai bak peukan, na bée peukan? Han, ujoe tanyoe ban tajak peukan, peukan Eungkot, pasar Eungkot. Au. Awak nyang tinggai inan cit lam ék Eungkot na tinggai. Na mubée, han, pakon awak inan. Lagée gob peuék karet, karet. Tahu kalian karet? Karet. Karet. Bahasa Aceh karet. Nyang keu karet.